Korin Khristian hnenih Paul cakuat pahnihnak bung 7 cang 1 in cang 16 tiang siarnak kan nei tlang pei. Ka duhdawtmi u le nau, hi thukamnak hmuahhmuah hi kanmah hnenih kammi an si. Curuangah kan taksa ruangpum siseh, kan thlarau siseh, a baltertu pohpoh cu hlon in thianghlim tein um uhsi. Pathian upat ṭihzahnak thawn nung uhsi. Paul ih lungawinak. Kan hrangah nan thinlung lawngter hram uh. Zohman kan bum lo, zohman kan siatsuah lo, zohman kan hmuhsuam in kan nautat lo. Himi hi ka lo hnonhai ruangah ka timi a si lo. Ziangahtile a hlan ih ka ṭong zo vekin nannih hi kan lo duh zet ruangah nun khalah a nung tlang ding, thih khalah a thi tlang dingmi kan si. Ka uar zetmi nan si. Ka mithmai a ṭhattertu khal nanmah nan si. Harsat mangbangnak kan ton khalah ruahsannak ka nei thotho. Ka lungawinak hi a liam thluahthlo. Masidonia kan thlen hnu khalah daite ih colhnak caan kan nei lo. Khuazakip ah hnaihnawhnak a um. Midang thawn tawh awknak a lenglam ah a um ih kan thinlung sungah ṭihphannak a um fawn. Sikhalsehla thinnaumi pawl thinlung khauhnak petu Pathian in Titus ra thlennak thawngin kan thinlung in khauhter. Titus a ra thlen ruangah kan thin a nuam lawng si loin amah thazaang nan rak pekmi kan theih tikah kan tha a tho ngaingai. Ziangtlukin so keimah hmuh in duh zia, nan sirawk zia le keimah lam ih nan ṭan zia pawl kha in ra sim. Curuangah tuihlan hnakin ka lung a awi zet a si. Ziangahtile khati ih ka cakuatmi ruangah nan riah a siat khalle ka sir aw lo. Tikcu malte sung hman va sisehla, khati ih ka cakuatmi in nan riah a lo siatter ti ka hmuh tikah cun ka thin a nuam lo zet ve. Sikhalsehla atu cu ka lung a awi zet thlang. Nan riahsiat ruangah ka lung a awi si loin nan riahsiatmi in nan nuncan a thleng ruangah a si. Khati ih nan riahsiatnak kha Pathian in a hman ruangah kan thil tuahmi in zianghman a lo siatsuah lo. Pathian in riahsiatnak cu thinlung thlengnak ah a hmang ih rundamnak a suakter. Curuangah cuih riahsiatnak ruangah sirawknak zianghman a um lo. Sikhalsehla milai riahsiatnak menmen a si ahcun thihnak a suahter. Pathian in nan riahsiatnak a hmanzia hi zohhnik uh. Ziangtlukin so taimak suahnak ah a lo tuah. Nan mawh lonak langter dingin nan ṭanzia hi. Thil sualral tuahmi nan hmuh tikah nan thin a lo tok, nan thla a phang, nan thin a heng, nan pum nan pe ih thil tisualmi cawh dingah nan tiar aw ṭhepṭhep. Hi thu hmuahhmuah ah hin mawhnak nan nei lo ti kha nan langter a si. Curuangah khati ih ca ka ngan kha thil sual a tuahtu a um ruangah le thil sual tuahtu a tuartu a um ruang bikah a si lo. Thungaite ih ti ahcun kan hrangih nan pumpeknak hi ziangtluk ngai so a si, tiah Pathian mithmuh ih lang dingah ka nganmi a si. Curuangah a si, kan thin a nuam ih kan tha a tho. Kan tha a tho ti lawng a si hrih lo, nan zate in Titus nan rak bawm ih a thin nan nomternak thu Titus in in sim tikah kan lungawinak kan sim cawk lo a si. Titus hnenah cun nanmah ih ruangah ka porh aw rero, nannih khal in ka tha in siatter lo. Nan hnenah thudik kan sim ringring. Cubangtuk in Titus hnenih kan porh awknak khal cu thudik ah a cang. Cule Titus in a lo simmi nan zate in tuah nan duh dan le upatnak le ṭihzahnak thawn nan rak hmuah dan pawl a ruahsal vivo tikah a lo duhdawtnak hi nitin in a ṭhang vivo. Ka thinlung zate in ka lo rinsan thei hi ka lung a va awi so. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.